Mountain Sickness yn cico mewn ond dwi'n iawn. Dwi'n cael good time ma. Dwi'n mynd i ddechrau gyda gan sy'n number 1 ers 2 flynedd yn Aberaeron, ond gewn ni weld sy'n mynd yn Gaernarfon heno. Fel wedodd Kev Bach, ni'n beilo nawr. Good thing. Yeah boy, gewn ni wedi clapo. Pan bydd y tank yn llawn, wrth siwt o trwy'r prynhawn. Mae angen rhywbeth bach i gadw fynd. A pob pentref yn y sir, wrth weithio ar y tîm. Mae pawb yn canu yn gan, ni'n beilo nawr. Ni'n beilo nawr. Ie, beilo nawr. O, mae boes o wlad i gyd yn beilo nawr. Mae'r contractor wedi dod, diolch i Dduw am beilo nawr. Mae boes o wlad i gyd yn beilo nawr. Good thing. Isel i fi, y microffon yn hyn, mae rhywun byr Kev Bach neu Tilly Lwyn wedi bod fan hyn ymlaen i. Ond Kev Bach yn sôn am potholes ar ddechrau'r gan a gwir i chi fod y problemau mawr yn y wlad ma. Dwi wedi bod rownd y wlad pob pentref bron y bod a fi'n gofyn i'r pobol beth yw'r problemau mawr a byddwch chi synnu, mae lot o'n dweud potholes, Mr Whisperer, dyna beth yw'r problem, mae'r whiplash wedi mynd through the roof fel o'n dweud. Felly dyma chi can o'r enw Tyllau yn y Llawr a mae'r kitgan yn mynd fel hyn. Ble mae boes y cyngor sir, ble mae boes y lôn, mae rhywun newydd ddisgyn mewn i pothole yn Sir Fôn. Mae problems yn y wlad ma, mae pawb yn tynnu dyn. Cash flow bach yn isel, a swyddi mynd yn gryn. Dwi'n teimlo just fel pacio ceis a mynd i fod reit nawr. Y broblem fawr yng Nghymru yw'r tyllau yn y llawr. Boes y cyngor sydd yn gadw llyged ar y gwaith. Gwylio yn ofalus, pob bore, cyn saith. Yn eistedd mewn ffordd transit gwyn, pob dydd ar doriad gwawr. Rhaid ofyn i rywun ddisgyn i'r tyllau yn y llawr. Ble mae boes y cyngor sir, ble mae boes y lôn. Mae rywun newydd ddisgyn mewn i pothole yn Sir Fôn. Dyna lle mae pawb yn mynd, mi angen chi yn awr. Ble mae boes y cyngor, siwr o hwn yn eistedd lawr. Ia boi, os byddwn ni'n gorfod ofalu, wrth yrru yn y nos. Hitio twrdd dros Fordi, a glanio yn y hos. Ond beth sy'n costio boes insurance, a beth sy'n mynd â cash. Wel, pobol Ceredigion yn clirio am whiplash. Ble mae boes y cyngor sir, ble mae boes y lôn. Mae rhywun newydd ddisgyn mewn i pothole yn Sir Fôn. Dyna lle mae pawb yn mynd, mi angen chi yn awr.
Australia. I'm jumping Piva Freud. A Peugeot 308 and rack suspension got to pot. Me friend of talking out of plane, that of your couple lot. Lawrence Sir Benfro, Manu Dalison. I'm a farmer of Recremic, and there was Brody Ford. He weighed on British Airways, he got stop talking the mental beat. On Venel, I'm a shortcut, truth more on a street. Play my voice, I can't go see her, play my voice alone. My window with biscuit, Mary Pond, Toll and Sir Horn. Do not hear my power, but with me I get here now. Play my voice, I can't go, should have more than this now. Yeah, play my voice, I can't go see her. Guarantee more of this alone, but they don't know again. Oh, don't go. That's there at home. Okay, watch your ass on portals. Gyda llaw fel oedd Kev bach yn dweud, mae'n iawn i dynnu lluniau fel arfer dwi yn chargio, ond dim heno, maen nhw yn y haws. Chi'n lwcus $250 plus VAT fel arfer, ond chi'n lwcus yno. Felly, dyma'r gan, fel oedd Kev bach hefyd, mae Kev bach di sort o'r act i fi, mae di dweud popeth o'n i'n mynd i ddweud, so diolch yn fawr Kev. Ond mae'n dweud bod dwi'n teithio rownd o wlad lot, a felly bod chi wedi gweld fi o gwmpas y lle, ac dwi'n mynd reit lan y lawr o wlad, a dwi'n dioddau pob math o bethau ar hyd lonydd a rewle Cymru. Mae nhw'n diawledig, felly mae can dy fi o'r enw'r A470 Blues, a mae John a Gallen yn poeni pob nos am hwn, achos hon yw'r gan, dwi'n meddwl, sy'n mynd i smasho nhw mas o'r sy'n cael ei wlad. Look out, John a Gallen. Dwi ddim yn dod o Gaernarfon, dwi'n dod o bentre bach yn enw Cwm Felin Mynach, lawr yn y de o'r Llewyn, a mae'n reit ar y ffin rhwng Sir Gaerfyrddin a Sir Benfros. Chi ddim wedi bod, a sydd ydych chi'n mynd. Mae'n exotic y Jown na. Ac mae yna bentre bach o'r enw Llanfyrnach lawn fyna sydd wedi dod yn enwog dros y blynyddoedd diwetha am ryw cwmni lori sy'n gweithredu allan o fyna. Ac o'n i'n meddwl, serious nawr, taw dim ond fi oedd yn cael trafferth ar yr accidents yma, ond na, fi wedi bod dros y wlad i gyd a dwi'n meddwl bron y bod i bob man ac mae rhywun yn dweud bod nhw wedi bod yn stuck tu ôl un o loris mans. Felly, lle mae'r pobl? Pwy fydd sydd wedi bod yn stuck tu ôl y jowlin o blaen? Guaranteed maen nhw wedi bod yn swil. A dwi wastad yn gofyn os rhywun fan hyn yn gyrru mans a sneb erioed wedi cyfadde eto dros y wlad. Ond fi'n gwybod bod chi mas na rhywle. Ond beth bynnag,
Hon yw gan ola, felly gobeithio newch chi fwynhau hon a croeso chi ymuno mewn, clapo neu tapo neu be bynnag chi moyn neud. Car o'r enw Lorries Mansell Davies!